Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kita mulakan kuliah kita dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Apa khabar puan-puan semua? Alhamdulillah. Dah makan ke belum? Dah pinggan dah basuh belum? Dah, alhamdulillah. Selalunya tuan-puan, orang yang sibuk-sibuk ni lebih pandai menguruskan masa daripada orang tak sibuk. Setuju tak? Ya, orang tak sibuk dia tak ada apa. Ya, boleh jadi pinggan dia pun tak basuh lagi sekarang. Ya, baju pun tak sidai lagi. Tapi selalunya orang sibuk, semalam lagi dia dah plan dah. Ya, pukul berapa nak bangun, pukul berapa nak menyantuni anak-anak, pukul berapa patut breakfast, pukul berapa nak makan suplemen, pukul berapa, Masya Allah. Itulah satu yang Ustazah kira sebuah kenikmatan juga untuk orang yang sibuk, orang yang banyak komitmen, orang yang banyak tanggungjawab, iaitu nikmat dapat menguruskan masa dengan lebih baik. Wal 'asr, demi masa, innal insana lafi khusr. Kalau bercakap tentang masa, sesungguhnya manusia ni selalunya rugi saja. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia ini demi sesungguhnya dalam kerugian. Ada pengecualian, siapa dia? Illal ladzina amanu wa 'amilus salihat. Kecuali orang beriman, orang beramal saleh, dan orang yang pesan memesan pada kesabaran dan pada kebenaran. Itu yang dikecualikan daripada dirugikan oleh masa dan merugikan masa. Jadi insya-Allah ya tuan-puan, mudah-mudahan kita yang awal pagi lagi telah mengisi kehidupan kita dengan menuntut ilmu, mencari ilmu, ya insya-Allah mudah-mudahan mendekatkan diri kita kepada Allah, ya mudah-mudahan kita berada dalam rahmat dan keampunan Allah. Baik, kita teruskan kepada surah Al-Qasas. Mulai ayat yang ke-7. Ya, insya-Allah seingat ustazah, ya, kita mulai ayat yang ke-7 surah Al-Qasas. Apapun tuan-puan yang ustazah kasihi sekalian, ustazah ingin mulakan dengan sebuah kisah, iaitu kisah seorang laki-laki di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki itu tidak duduk bersama Nabi, ataupun laki-laki itu bukan warga tempatan. Maknanya duduk jauh daripada lokasi ataupun kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi laki-laki ini ada dua persoalan yang dia berhajat supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam merungkai persoalan tersebut. Tuan-puan datang ni ada persoalan ke tak ada persoalan? Nak tanya dulu. Ke datang tak ada persoalan saja ya Ustazah? Tak ada kerja apa nak buat pagi ni? Duduklah dengar. Ya.
Laki-laki ini tuan-puan, dia ada dua persoalan nak tanya Nabi SAW. Sejauh mana perjalanan dia? Perjalanan dia sejauh tuan-puan, dia kena menyiapkan binatang tunggangannya. Dia kena menyiapkan kenderaannya berupa binatang tunggangan. Berapa hari dia berjalan pasti memberikan satu indikator sejauh mana dia berjalan. Sejauh mana perjalanan dia. Dia naik binatang tunggangan dia tuan-puan 9 hari 9 malam. Jauhnya. Agak-agak kalau Seremban ke KL, berapa hari kalau naik binatang tunggangan? Agak-agak lah 3 hari sampai tak tuan-puan? InsyaAllah ya, sampai ya 3 hari. Maknanya jauh lagi daripada itu. Kena melintasi padang pasir, kena melalui panas siang dan malam, sehingga beliau katakan, 9 hari dalam perjalanan ku lihat beban dan kelelahan pada binatang tungganganku. Berhenti seketika, lalu disambung lagi, kalau tak silap ustazah, 6 hari lagi perjalanan. Kerana dua persoalan tadi. Dan bila bertemu dengan Nabi SAW, ya, orang dalam musafir, barangkali sampai tu lelah ya tuan-puan, Nabi tanya, siapakah gerangannya saudara? Lalu dia menjawab, dia adalah Ziyadul Khair. Wallahu a'lam tuan-puan, apakah ini nama sebenar atau nama jolokan, nama timang-timangan, sebab nama itu memberi maksud yang terlalu baik. Namanya ialah Ziyadul Khair. Ziyadul Khair maksudnya ialah orang yang bertambah kebaikannya. Lalu Nabi tanyakan, ya Ziyadul Khair, apa hajat kamu? Dia kata, ya Rasulullah, aku ada 2 persoalan. 2 persoalan itulah yang mengantarkan segagah itu untuk dia memulakan perjalanan yang panjang. Lalu dia kata kepada Nabi SAW, aku ya Rasulullah ingin sekali tahu apakah tanda-tanda orang yang dicintai Allah. Apa tanda orang yang disukai Tuhan? Dan apakah tanda, ini persoalan yang kedua, apakah tanda orang yang dimurkai Allah? Apakah tanda orang yang dimurkai Tuhan? Dan subhanallah tuan-puan sekalian, Nabi menjawab dengan penuh hikmah kebijaksanaan. Macam mana jawapan Nabi? Nabi tanya, kamu bagaimana wahai Ziyadul Khair? Kamu macam mana? Tadi soalan kan? Ya Rasulullah, apakah tanda orang yang Allah cintai? Ya Rasulullah, apakah tanda orang yang Allah murkai? Nabi tidak langsung menjawabnya. Nabi tanya, kamu bagaimana? Lalu Ziyadul Khair menjawab, adapun aku ya Rasulullah, aku terlalu mencintai kebaikan. Aku suka sangat dengan kebaikan. Ada kan tuan-puan, masa-masanya yang kita rasa nak buat baik je. Ada tak tuan-puan? Ada. Kata Ziyadul Khair, ya Allah, ya Rasulullah, aku rasa suka sangat dengan kebaikan. Aku suka, Allah datangkan perasaan suka nak buat baik. Malah ya Rasulullah, aku suka bersama-sama dengan orang yang baik. Malah ya Rasulullah, aku suka kalau kebaikan aku itu tersebar, manfaatnya, pengaruhnya. Dan ya Rasulullah, kalau terluputlah daripada kebaikan, aku akan berasa sedih dan menyesal. Lalu apa jawab Nabi? Nabi kata, nah, yang demikianlah tanda orang-orang yang Allah cintai. Dan sebaliknya lah tanda orang-orang yang Allah murkai. Masya Allah. Semudah itu Nabi memberi jawapan kepada orang yang bertanya.
Biar orang yang bertanya menjawab sendiri. Bila dijawab oleh Ziyadul Khair, Nabi kata, nah itulah dia tanda orang-orang yang Allah cintai. Dan sebaliknya pula adalah tanda orang-orang yang Allah murkai. Tuan-puan, bila Ustazah melihat kisah itu, ada satu yang terlintas di hati Ustazah. Pertama, memang Nabi SAW, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak bercakap kecuali sesuatu yang pada status yang dipandu, dibimbing, diwahyukan oleh Allah Azza wa Jalla. Terlalu hebat ketara dari sudut hikmah yang ada pada Nabi SAW. Sebab Nabi tidak membebankan orang yang sedang musafir. Orang musafir 9 hari campur 6 hari, tuan-puan, agak-agak penat atau tidak? Penat. Orang penat ni, tuan-puan, kalau kita cakap pun tak berapa nak masuk selalunya. Sebab dia penat, sakit lutut, sakit belikat. Jadi dipermudahkan jawapan. Masya Allah. Yang kedua, daripada cara Nabi SAW menjawabnya, apa yang terlintas di hati Ustazah, tuan-puan, ialah betapa Nabi nak menunjukkan kepada kita semua, kepada setiap hamba Allah, betapa dekatnya rahmat, kasih sayang dan kecintaan Allah dengan kita semua. Sehingga Nabi kata, nah, yang kamu jawab itu, yang kamu sedang rasai, yang kamu sedang alami, itu adalah tanda kecintaan Allah kepada hambanya. Supaya kita tak rasa cinta Allah tu jauh sangat. Supaya kita tak rasa kasih sayang Allah tu jauh sangat, macam tak dapat nak dicapai. Tapi kita sedang berada dalam kasih sayang Allah. Kita sedang berada dalam rahmat Allah. Lalu Nabi kata, nah, yang kamu jawab itu adalah tanda kasih sayang Allah. Tanda Allah sayang, tanda Allah cinta. Masya Allah, tuan-puan sekalian, agak-agaknya kehadiran kita dalam rumah Allah ini pada pagi ini tanda Allah kasih ataupun tidak. Macam mana, tuan-puan? Kita nak terima sebagai apa? Kita nak anggap sebagai apa? Kedatangan kita pada pagi ini di rumah Allah ini, atau mungkin yang sedang lihat dalam Facebook sekarang ini, agak-agak ini tanda kasih sayang Allah ataupun tidak? Ini tanda kasih Allah kepada kita. Demikianlah, tuan-puan, tanda-tanda orang-orang yang Allah cintai. Allah selalu berikan dalam hatinya perasaan cintakan kebenaran, perasaan membuat-buat untuk melakukan perkara yang baik, untuk berada pada halaqah-halaqah yang baik, untuk bersama-sama dengan orang-orang yang baik. Dan dia terasa menyesal sekiranya terluput, tertinggal kebaikan yang tidak dilakukan pada masanya. Jadi sama-sama kita mulakan kuliah kita pada pagi ini dengan memuji Allah yang maha baik, yang telah memilih kita untuk berada di tempat yang baik, bersama-sama dalam lingkungan yang baik, mendengar yang baik-baik. Ya Rabb, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Padahal dosa kita sangat banyak. Betul ya, tuan-puan? Ke ada yang tak berdosa kat sini? Saya dah tak berdosa dah, Ustazah. Pagi tadi dah istighfar 1000 kali. Hatta istighfar kita juga memerlukan kepada istighfar yang lain. Itu dah bunyi semacam tu, tuan-puan. Saya dah tak ada dosa dah, Ustazah. Pagi tadi dah istighfar 1000 kali. Semacam bunyi dia. Sebab itu disebut oleh ulama tasawuf, hatta istighfar itu pun memerlukan kepada istighfar. Nak bagi tahu Allahu Akbar, kita takkan sunyi dari salah silap. Kita manusia lemah, tak dapat bebas 100% daripada dosa, daripada kelalaian. Pun begitu dengan rahmat Allah, Allah terus meletakkan kita pada zon orang-orang yang baik, insya-Allah.